Buat semua mah. Udah sih gue sayang. Serain Pak, yang punya lagu, Bang Jalu. Bang Jalu. Buat kawan-kawan semua nih. Oh, dari mana? Pulang kondang, Bang. Boleh numpang bertanya. Boleh dong. Guru Meme ada sik. Oh, dari mana? Pulang kondang. Nah. Boleh. Sini. Oh, duitnya jatuh. Bang Jalu. Biar abang pungutin. Masa? Empok tampangnya potong. Bang Jalu. Abang yang anterin. Timbang jatuh kita nih. Sayang aku nak belok. Abang anter ke rumah. Bang Tony jadi gondok. Bang Tony. Terima kasih Bang Jalu dari CBTS, dari Geber, Bang Tony atas sawerannya tuh. Tinggal Pak Guru Meme nih. Ntar dia lagi kegedik.